Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi, salam sejahtera untuk kita semua. Puji syukur kehadirat Tuhan Yang Maha Esa karena atas nikmat dan karunia-Nya kita semua dalam keadaan sehat dan dapat beraktivitas sebagaimana biasanya. Meskipun dengan segala keterbatasan dan hambatan yang ada karena wabah pandemi yang melanda negeri ini. Yang terhormat Dewan Juri Lomba Pidato, yang kami hormati para pimpinan lembaga pendidikan, panitia penyelenggara, dan rekan-rekanku sekalian dimanapun Anda berada. Terima kasih pada kesempatannya pada saya untuk menyampaikan sebuah pidato mengangkat tema peningkatan kualitas mutu pendidikan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Good morning, best wishes to all of us. Praise be to the presence of God Almighty. Because of His grace, we are all in good health and be able to carry out activities as usual despite all the limitation and obstacle that exist due to the pandemic outbreak that has hit this country. Honorable the jury of the speech contest, we respect the leader of educational institution, the organizing committee, and my colleagues wherever you are. Thank you for the opportunity for me to deliver a speech on the theme of improving the quality of education. Pada tanggal 2 Mei diperingati sebagai Hari Pendidikan Nasional. Pada tanggal itu pula telah lahir salah seorang putra terbaik bangsa yang berperan penting dalam peradaban umat manusia, khususnya di dunia pendidikan. Ya, Ki Hajar Dewantara. Tapi pada hari itu pula kita selalu menengok ke belakang, sudah sejauh mana kualitas mutu pendidikan yang ada di negeri ini. Karena pendidikan bisa jadi baru sebatas seremoni belaka, belum menyentuh pada inti dan hakikatnya. Apa tujuan dari pendidikan? Supaya pintar dan dapat nilai bagus, supaya dapat ijazah dan mudah bekerja. Menurut Ki Hajar Dewantara, tujuan dari pendidikan adalah memerdekakan manusia. Merdeka seperti apa? Selamat raganya, bahagia jiwanya. Karena pendidikan faktor pembentuk utama kehidupan manusia dan yang menjadi pembedaan antara manusia dan makhluk hidup lain. Di era 4.0 kita dipaksa berubah ke dalam era digital. Tapi sayangnya, pendidikan paling lambat berubah atau bahkan tidak berubah sama sekali. Mengapa demikian? Karena sampai saat ini, guru masih merasa paling pintar dan paling benar daripada siswanya. Ruang kelas yang tidak memerdekakan siswanya sehingga suasana belajar menjadi tidak menyenangkan dan bahkan menjadi beban. On May 2 is celebrated a National Education Day. On the date, one of the nation's best sons was born who played an important role in human civilization, especially in the world of education, Ki Hajar Dewantara. This country, because education can be merely ceremonial and has not yet taught its core and essence. What is the purpose of education? Do you get good grades so you can get a diploma and get a job easily? According to Ki Hajar Dewantara, the purpose of education is liberate human from the severity of their body, happy soul, because education is the main forming factor of human life, and what makes the difference is human and other living things. In the 4.0 era, we were forced to change into the digital era, but unfortunately, education changes the slowest or even doesn't change at all. Why is that? Because until now the teacher still feels smarter and truth that their student classroom that not liberate their students so that the learning atmosphere becomes pleasant and even becomes a burden.
terlepas dari setuju atau tidak, dalam survei kemampuan pelajar dalam program International Student Assessment PISA di tahun 2019 menempatkan Indonesia di posisi ke-72 dari 77 negara yang ada di dunia. Bercokol di 6 terbawah, bahkan di bawah negara tetangga Malaysia dan Brunei Darussalam. Padahal anggaran pendidikan kita di tahun 2020 mencapai 505,8 triliun, 20% dari total APBN. Tidak berkontribusi signifikan terhadap kualitas mutu pendidikan. Padahal dengan tegas dalam pembukaan Undang-Undang Dasar 1945 menegaskan, mengamanatkan kepada pemerintah negara Republik Indonesia untuk dapat mencerdaskan kehidupan bangsa. Dengan apa? Meningkatkan mutu pendidikan. Ada 3 faktor dalam menentukan kualitas mutu pendidikan. Yang pertama, tenaga pengajar atau lembaga pendidikan. UNESCO melakukan survei di tahun 2016 dalam Global Education Monitoring menempatkan Indonesia di posisi keempat dari 4 negara berkembang. Karena tenaga pengajar menjadi komponen utama pendidikan, belum sejahtera. Faktor yang kedua, regardless of whether you agree or not in the survey of student abilities in the International Student Assessment Program. In 2011, it could place Indonesia in 72 position out of 77 countries in the world, entrenched in the bottom 6, even below neighboring Malaysia and Brunei Darussalam, even though 2020 education budget is 505 trillion. Emphatically, in the opening of the 1945 Constitution appreciated and mandated the government of Republic Indonesia to be able to educate the life of the nation by increasing the quality of education. There are 3 factors in determining the quality of education. The first, UNESCO teaching staff or educational institution to conduct a survey in 2016 in Global Education Monitoring put Indonesia in 4th position out of 4 developing countries because the teaching staff is the main component of education. sarana prasarana. Dalam survei tersebut menyebutkan 75% standar layanan pendidikan yang ada di Indonesia belum memenuhi standar layanan mutu yang baik dan layak. Dan faktor yang ketiga, regulasi atau kebijakan. Persatuan Guru Republik Indonesia menilai pendidikan yang ada di Indonesia mengalami kemunduran. Mengapa demikian? Karena pemerintah terlalu sibuk berkutat dengan berbagai macam masalah. Ijazah, kurikulum, dana bantuan sosial, dan lain sebagainya, tidak fokus pada hasil lulusan. Lantas bagaimana solusinya? Berdasarkan ilmu yang saya pelajari dalam teori manajemen, ada total quality management yang dapat kita adaptasi. Ada 3 fokus. The second factor in infrastructure facilities in the survey states the 75% of education service standard in Indonesia didn't meet good and proper quality service standard. The third factor is the that regulation of our policies on Indonesian Teacher Association assess that education in Indonesia is in decline. Why is that? Because the government is too busy daily in the various kinds of curriculum, certificate issues, social assistance funds, and etc. Don't focus on the research of graduates. Then what is the solution? Based on the knowledge that I learned in the management theory, there is total